Tuni Pu Piang birthday hi. Pu Piang, nang kum bangzah hi ta tun? 35. Tuni a kipan 35. Kum 35 vil lo Pasian in a ompih a manin lungdam hang. Topa minthang ta hen. Zi nei kim maw, ci lai ve. Ta bangzah nei khawng e. Interview pawlkhat na bia ve bang na sem. A lo tun bang sem khawng na dong mang ve. Tuna koi tang a na sem e, zi nei khin maw? Khat nei khin ing e. Zi khat nei pan maw? Na sem ing e. Zi khat nei pan. Sia Kim Pu e. Zi khat nei pan maw? Sia Kim Pu, an na ne nai na. Zi khat nei nai lo. No zi khat nei pan ci no ciang maw, zi khat nei nai lo. An ne nai lo in cia gawng ke, an tampi na pia vo den te. An kisam e. An ta kisam ta me. Sapna tam lai e ci. U Mang Keu hi e hi. Tuni tanupi pa kisapna bang ba suk tai to tai. Lungdam ing e. Lungdam e. Ya taka ong ba ba pen tungpi hi e. Ya pen i siam. Pen sang sang. Pen hau yak lian. Pu pa mek ziahziah. Hau yak lian ma pa gen le. Rich worship big. Rich worship big. Mang mi ni hian hei ve. Pen ka meh piu hi na. Bawngsa tawh, bawng sungkua tawh, bawng gilpi tawh, kawkaiteh tawh, tampi tak a kigawm. Na meh hoih nu na na ne ziahziah. Hoih nuam. Hoih nuam neu, nangmah i hong kimuanna hizah kihuan hi. Ya, meh tui. Pa Kim interview dih ni ei bang ci, meh a lim hia, na ne zo hia? Lim lua kisa, ne zo lua kisa, ka gil bang gol kei liang hi lo. Gil zai ding ci ut lo mawk. U Pau, U Pau ci. Ne neu. Bang ci a namtui hia, lip tuak hia? Na sel lua. Niang tawi sang hi ei, mel hoih nu keu kau. Bene nu hi ei. Ya. Bene nu hi le. Ya, man boy, tanu. A kitak la lua hi ei. Ya, Pu Piang birthday. Birthday day thupha kipia dikdiak ei ban ina. Ka gen ning ka thei kei hi. Lungdam mahmah hi. Lungdam mahmah hi. Tam lo kha leh khak phot ni maw.